Hello YouTube, it's your boy The Melody back again with another banger. Like, subscribe, share your thoughts about this video. Open it. Eh, wetin be this? Wake up, joor. Oh, baby, this is so cute. I know. Now, sit down, sit down, sit down. Ah, take Sprite. It happens. Stay cool. Stay cool. Babe, I have a meeting in 20 minutes. My driver will drop you at the hotel. I'll meet you there. Baby, are we not going to eat? For you. Just you. Just you. Yes. Yes. Yes, báwo. Stop that thing, stop that thing, come here. Bros, you dey craze? This is the birthday girl now. The will you marry me girl is coming in 10 minutes. Oh, true. 10 years with this boy. Finally, you marry her. Finally o. Babe, who are these people? Eh? Babe, oh, yeah. No, open eye. No gree, no gree. Wetin be this? Please, will you marry me? I just want to use the same decoration for two of them. Two is cost. Na why two is cost. Hey baby, I'm home. Bros, abeg share everybody Sprite. Make everybody cool down. Yeah. It happens. Stay cool. Babe. Nito. What? I'm not even romantic. See, copy them now. Copy them and feed me. Na everything dem dey copy for being romantic. When it comes to love, you copy everything. Their own long, rice no long. Feed me. Do like feeding now. In my mouth. Eh? In my mouth now. Wetin dey worry you? Ogun kill you. But from today, dey wash your back. Kiss me. Say, Kiss me now. Wetin dey happen sef? I won't be romantic. Smile now. What's going on here? Hello, motherfucker. Let's have it. How far? She wan pay. Pluto. It's not everything you copy now. Ta! For Pluto, you no get format wey no dey copy. And if you copy, you must paste. How far? Paste. You told me you were going home. I called your friends for the past 3 days. They say they never see. Are you whining yourself? I came to your house, you were not home. Ebi a lu ayé ẹ fọ́. Thinking I would engage you. Where are you coming from? You know say you don cast. Just do small lie. Tell am say you get emergency, say your network no too good. Na why you no call am. Child of God, no listen to am. Tell am the truth. Only the truth will set you free. You see say wan marry you. So, the man no dey forget cheating. Na even Abraham lie for Bible, Genesis 20. He lie say him wife na him sister. Na wetin save him life o. Child of God, tell am the truth so that the Holy Spirit go help you. Which Holy Spirit? He no go forgive you. Child of God, tell am the truth. You tell am the truth. Baby, it's not what you think. Look at what happened here. So, I was in the house the other day and I had an emergency call that I should come to the house now, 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 now. Babe, my grandmother died of complication during childbirth. We're in the hospital like this, eh? Ember, it's okay now, it's okay. Stop there. Ah, we're trying, doctors tried. My grandmother gave birth to twins. One died and two survived. Jesus Christ. You hear wetin I hear? Wait, wait, wait. He born twins. One die, two survive. 2 plus 2 na wetin? 4. You sure? Babe, that's not even all sef, eh? On my way coming, do you know that I was kidnapped? Jesus! Lie, lie, lie. Lie, lie, lie. Na you dey do sign of the cross. A two-factor authentication. I'm too insecure. You always feel I'm cheating, cheating. You know what? I am very sorry. I'm very sorry. I didn't know. Check my phone. I'll give you my password. It's okay. No, no, it's okay. I'm sorry. This is to show you how sorry I am. Will you marry me? You know I love you. Tell me, sweetheart. Oh, sweet in the middle. The tire. You don reach here just now. Kpekus no dey pay you. What do you mean? You dey engage hook up here. You know, this is my baby girl now. Na my place she dey for the past 3 days. Oh, Jesus. No be me even first carry her. Na my guy side. Na dem take give me referral. Omo, when dem give me this girl job description. No, no, no. Alalo. One. You go do you well. Aje, I in short. See, Juby. Come, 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 come. What be this? Sweet in the middle. Hey! Oh, yo, yo, yo. So this girl na hook up girl. How come? Income. So on top of her, everybody don come. You are welcome. Come off it. You said your grandmother died of complication. That's where you went to. Always now. You said you were kidnapped. Always now. Una wait first, make I see this popular demand. Hey! I don carry am for Fine City before. Even you too. Ah! Jesus Christ. I come dey waste my time since. She no too cost. Anyway, just propose, we fit dey help you now. At least make she get house. The last time I carry am, she no gree go. Na the kneel down wey I kneel down since then dey pain me. Now I know why Jesus wept. He burst crying. Hello, sir. I don dey front of your house like this, sir. I dey beside your car sef. Aje. Na the money wey you promise me na I come collect, sir. Àwọn aláìníṣẹ́ lápá. Next account number. Eh? Thank you, sir. Thank you, sir. Ah, bros. How far? Una dey sell this car? Ah. What's going on here? No be una put bottle for up? Okay. Oh, yeah, yes, sir. Yes, sir. Dem dey sell am. Continue. Who dey sell am? I wan buy. You wan buy the car? Yes. No problem. Na one of my boss get am o. Call am for me. I wan buy am. Make I help you find am, boss, you go give me small change o. Everything na money. How much I come give you like this? Let's have it. 50K. Jesus. Eh? 50K. Aje. God have Just to call person. Na 10K I get. Ah, boss, 50K to 10K. You sef see the range now. And na Range Rover I wan buy you. You no reach the range of the Range Rover na, boss. Wetin be this? Wow, everything na money for this Lagos for you people. You know wetin comot for you, boss? Okay. You dey use Lexus before you wan change to Range Rover. Na blessing o. Collect. Na 20K dey here. Na go find person wey dey sell am come. Call am for me, abeg. Ah, ah. Why you carry the bottle dey go now? This one, na me drink am, but make I go call the person wey dey sell am come. Na person get the car be this, sir. Ah, oga, good afternoon. Who, please? Afternoon. I hear say dem dey sell the car. Ah, come on, don't touch my car. What's the meaning of that? Talk less. Sir? Did I tell you I want to sell car? No, sir. Ah, ah. And you collect money from my hand. What's going on here? I don't know anything about this. What have I done with myself? And young man, is that how you go about buying cars? My God. Well, my best advice for you is to just DM Yankee Import. Eh? Any car of your choice, they have it. And stop all these roadside car buying. Run o. Yes, na true. Na DM oga sef buy your own o. Boss, I go see am for that page like this now. They say they do promo. You understand? You go pay 70% of your money. If you no bring your car come, you go pay me 30%. Aje. And you know all this thing, now you collect money from my hand. Boss, na update money I collect for your hand o. Update money, abi? I don fall for this one. Don't worry. I'm sorry, sir. You don chop me. Oga, abeg no vex. Wetin you call that thing again? I say Yankee Import. Okay. And they go deliver am come your house. Thank you for the update. Boss, yes, sir. Sir, the money wey you wan give me, sir, I don send account number. I thought you collected the money already. No, sir, this one na 20,000 you give me o. Sir, na 50K you wan give me, sir. Okay. Sir, na 50K you wan give me, sir. Aje, I collect 20K, lose 50K. What's the situation on ground? Ma, everywhere is secured. We got all the cameras on. The hostage is inside and the criminals are all in. I'll go negotiate now. All right, ma. What do you that? Let me go in. To go do my job? Ma, I have 8 years experience in this job. Don't worry, I will do it perfectly. We just got here yesterday. In your branch, I just got here yesterday in your branch. But you see, in this work, I have 8 years experience. Give me your pen. Now you dey say come at me. She broke my heart. Me, you don't. Sorry, I will help you. You know what? Oya, drop the gun. Wow! Give him a round of applause. Jesus! Jesus. Omo, na so I die o. Hey, yeah. Solo, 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 solo. You see my best, my way. I don't feel this hold. I see the fuck with my chest. Hey! Oh my God. No be your mami. No be your mami this. This man dey drink. I say yeah, come out. Go tear you. No be. Hey. Eh? Photo. Young lady, you are the one that is dating my husband, Honorable Chuks. Honorable Chuks. I just want to tell you. Auntie, abi madam, wetin be your name? You see that honorable? Honorable. Ah, for this Lagos, you go share am. See, if you talk nonsense for where you dey, eh? I see, I go come find you, come beat nonsense for your head. You are sleeping with my husband. Hey! Eh? You must be Anita. No, ma. I could have killed a lot. Who get the money? Musa! Release the dirty dog! Jesus, Jesus, Jesus. Lakaka. Babe. You say what? Una good afternoon. I greet you. You know this girl? Abeg, una know first. Wetin she do? Yes or no? You know this girl? Alpha! At least make I know wetin happen now. Wetin she do? Babe! Jesus. Simple yes or no, you know me? Abeg, yes or no, no simple. Alpha, what a mad this girl, what a remove her. Na me and you dey inside just now. Come, I don't know wetin she don go do again. Babe! Abeg o, no be name wey my mama give me be that o. Jesus. My name na Moscow Mozege Pereira Ajayi Ogede. You shan't be babe again. Even Peter sef, he deny Jesus as he see soldiers. I say Agbero, me I say yes. Na so I chop belle full. I dey craze. Ah, brother, you don piss for body? Hey! As you big reach. Thank you, small girl. Can you imagine? Shey na eyes dey pay me, I dey wait. Babe! My AP costs 31. Babe, meet my bestie. Bestie, meet my boyfriend. Yeah, what's good, bro? What's good, bro? Yeah, she has been telling me a lot about you. Yeah, that's me. Yeah, that's you. I gotta do what you gotta do, bro. Don't be lie. Sharp, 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 sharp. Georgia one, crocodile. Okay, you know what? Let me just pick up something here. I'll see you guys later. Yeah? Okay, babe. Yeah. Hey, now, bro. Yeah, I'll see you later. Bestie! Baby, can you do this for me? Someone just shot my bestie. Ah, wait. I don't know. Like, he was putting on black trouser. He was wearing a black top. He was putting on hand gloves. And he had a mask. She knows. She knows. Babe! She knows. This period, know wetin you dey do o. No wait, no go dey do my baby, my baby, my baby. Because the same girl wey you dey carry dey put for mind, dey ta, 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 ta. Are you okay? Viviane, il m'appelle comme ça. Sharp. Na to stop back now, mo go my house. Uh-uh. I can't follow you home now. This is my first time of coming out with you. Which one is your first time of coming out now? I dey buy you first food. You take. You even dey use fork and knife dey chop am. So now, I can't go. Uh-uh, I no fit go your house, sorry. And I dey drink this thing, you dey motivate me, dey look me, dey drink am. Let me. Even small talking, no put my mouth, no put my mouth. No wahala, na me no be like say I dey oppress you because say I buy food for you. Bye! From today, dey wash your back. Anywhere you dey go, dey wash your Give me transport money now. They dey give transport for first time. Wetin dey worry you? Ogun kill you. Hello, Pluto. Where are you now? How far? I dey hold up. I dey come. Abi waiting here for over 1 hour. And I've even ordered the food you said I should order. Dey eat. Pluto mouth. Okay. Pluto, how far now? Where are you? Hello? I finished eating o. I dey house, I no fit make am, something came up. Ah, Pluto. You want to disgrace me? Hey, I don't have money o. I don't have any cash. I think dey beg me now, man, come. That other day when you eat finish for eatery, I say follow me go out, man, for come, you come. Now you want man come? Madam, I can't come. Pay for your bills. 1-1, nobody dey win. Baba, thank you o. Baba, you go show us way o. You just leave your boy for trenches, go dey ball. Baba, wetin dey happen? You go show, I will vex for you. Nah, nah, no worry. When we comot here, yeah, I will gist you. Oh, yeah, nah. Una don finish, abi una wan Yeah, oh, we are done, we are done, we are good. No, una feel like Stop am now. Oh, yeah, nah, everywhere good now. No wahala. How much is my bill? 52,904 naira. All right, that's small be that. Yeah. Everywhere good. Papi Funds. Na small. You know this ways now. Okay, I just help you give am. Yeah. Okay. All right. Oh yeah, take. So we don't use this kind of money here o. Is either naira or transfer. Oh, na why me I don't like Nigerian steez. No, why? Na dollar I give them. Baba, do transfer. Everywhere good. I don't even get the app, but I'll download. Oh yeah, now short me now. Bring am for my end o. Go run am, but no worry, I dey. I fit do am for me too. Stop am now. Me I guide, no worry. Bro, I fit do am for here too. Yeah, na do am sure. Run am, run am. I mean, na because him talk. Big sis, we are here now. When him talk you, he say make him run am. He say I go do am. This one sef talk say make him run am. He say I go do am. I can't talk my own. Omo. Then do am na. I thought it was a trend. Which trend? Oga, give me my money, joor. Who is at the door? Ogochukwu, am I not talking to you? You get out from here, you quack doctor. Are you talking to me like that? Get out! You don't know your job. Yeah. Doctor, give me Posnol 2. I no wan get belle. My mama go beat me. But the children, man, and dey careful, eh? How go do now? No get market. I no get. No be your fault. Na me no get market. Jesus!